Allez, je me dirige vers la gare pour prendre le train de nuit et aller aux plages de Rire à Nice. J'ai décidé de prendre le train de nuit pour l'aventure. Pourquoi j'ai eu cette idée? Pourquoi 2 heures de train? 2 heures? Si je cherchais l'aventure, j'aurais pu aller au marché de puces de Saint-Ouen, à Barbès. Pourquoi j'ai fait ça? Pourquoi? T'imagines quelqu'un qui ronfle ou qui pète pendant la nuit ou qui pue les pieds? Là, c'est l'aventure. Moi, j'ai pas du tout dormi.